Бүлүүлэр үс хотой дьоруойдаах улуус да быһыытынан Аҕа дойду улуу сэриитин сырдатыыга, ыччаты үтүө холобурга иитиигэ инники сылдьар иэстээх курдуктар. Бойобуой албан аат түмэлэ ааспыт сэрии туһунан күннэтэ элбии турар сэһэнинэн туола, бая, ис хоһооно дириҥии турар. Мин Бүлүүм үс герой дойдута. Бу биһиги хаам иккиэн туттар геройдарбыт Миронов Алексей Афанасьевич, Степанов Николай Савич уонна Кондаков Николай Алексеевич. Бу геройдар буоллаана сэрии кэмигэр кини 43 сыллааҕыта 1943 сыллааҕыта геройга түһэриллэн баран Кыһыл Сулус орденынан наҕараадатын ылырыппыттара. Никанан буолан герой аатын ылбакка ону күлбүтэ. Онтон Николай Савич Степанов буоллаана 44 сыллаахха Южный Буг өрүһү туорааһыҥҥа кини пушкатын өрүһү туоратар, онно буоллаана хамандыыра этэр хайдах булгуччу таарыахтаахын диир ону если я умру, меня заменит мой второй диир. Үрдээх ытыы баҕайы киһи бу Николай Савич. Кини 44 сыллаахха эмиэ түһэриллэн баран эмиэ заменаланан атын награданан холбуллан ылбатаҕа. Кондаков буолан Николай Алексеевич эмиэ Германияҕа Одер өрүһү туораһаныгар эмиэ пулеметнай орудиета туоруур иннеканан буоллан ол онно бастакынан туораабытыгар кинини геройга түһэрэллэр. Онон буолан ол онно түрдүн биэс сыллаах түспүтүн ылбака хаалар. Быйыл Бүлүү куоратын дьокутааттара сүбэ төрдүс сессияларыгар уураах ылыннылар. Атырдьах айын сүбэ күнүгэр. Онон биһиги музейбыт ааты билим Бүлүүтээҕи бойобуой албан аат Николаев аатынан музей диэн. Николаев аатынан музей музей буоллубут. Сиргэ сылдьыбыт саллаатын үйэтитиигэ сүппүт дьонну көрдөөһүҥҥэ уонна үс туомнаах память диэн кинигэни Бүлүүгэ оҥорон таһаарбыта. Онно сиргэ барбыт дьоннор испииһэктэрэ барыта киирбитэ, туох баар дааннайдара барыта. Онон уонна бу биһиги музейбытын туруорсан үс геройдаах Бүлүү куоратыгар музей баар буолуохтаах Албанаат музейа диэн бу манна туох баар биһи билигин сэриигэ сылдьыбыт дьоннорбутун барытын үйэтитэр бу храм буолар. Сэрии кыттыылааҕа Афанасий Иннокентьевич Николаев өр кэмҥэ улуустааҕы бэтэрээннэр сүбэлэрин үрдүк күүрээннээхтик салайбыта. 100 сааспар тиийиэм диэн сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьан баран, 98 сааһыгар эмискэ суох буолан, улууһун дьонун долгуппут, хомоппут эбит. Бу ытык киһи сыралаах үлэтин түмүгүнэн дьоруойдар ааттара тиллибитэ диэн баһылыктан саҕалаан бары билинэллэрэ үөрдэр. Улууска билигин икки сэрии кыттыылааҕа баарыттан биирдэрин байыаннай разведчик дьоппуонну тылынан санаатын сайа этэр уонна айбыт хоһооннорун өйүттэн төһө баҕарар ааҕар норуот учуутала 95 саастаах Николай Иванович Афанасьевы кытта көрөөччүлэр билсибиккит. Оттон биир сэрии кыттыылааҕа Хаҕын диэн суола-ииһэ уустук сиргэ олорорунан дьон-сэргэ иннигэр элбэхтэ тахсыбат Яков Петрович Григорьев диэн эбит. Кини быйыл эмиэ 95 сааһын туолбут. Яков Петрович 1943 сыллаах хомуурга ыҥырыллыбыт. Бөҕө-таҕа көрүҥнээх буолан Кондопогаҕа тэриллибит алтыс кавалерийскай дивизияҕа сулууспалаабыт, билиэннэйдэри арыаллаабыт, Япония сэриитигэр сылдьыбыт, Кытайга тиийбит. Бар дьонун махталын, тапталын ылбыт бэтэрээн уонна салайааччы эбит. Бу 1909 сыллаахха герой аатын ылан бараннар Кремлевский дворец съездеп олороллор. Онно бу Степанов Николай Савич бэйэтэ баран герой аатын ылбыта. Ону буоллаана бу герой аатын ылбыттарын кэнниттэн буоллаана барыларын мунньанар хаска түһэриллэр. Ону маршал Язов Дмитрий Язов полы бэйэтин таттыыр олордор. Бэйэтин тагыр Ол иннир буоллана историялаах эбит. Бу маҥнай буоллана барыларыгар наҕараада туттараллар, элбэх киһиэхэ туттараллар. 17 туоха 15 киһиэхэ посмертно, уонна үс киһиэхэ буолан тыыннаах дьоннорго туттараллар. Онно буоллаана биһи я бу коты Якутская АССР диэн бүтэһик буоллахпыт. Уонна кырабыт харабыт, онон бүтэһик тахсыбыт. Кини я бу конна Степановка туттарбыттар. Кибит тахсан баран сразу этер, я солдат, проявляя солдатскую солдатскую смелость, я поздравляю вас с присвоением маршальского звания. Язова. Ол иннер, ага, ол иннер ким даҕаны бу Дмитрий Язова эҕэрдэлээбэтэх. Наҕарааданы баран истэхтэр. Оны кып-кыра баҕайы хаха таххан тахсан Оны үөрэн ылан маннык кыра курдук көтөҕөн алпыт. Язов. Ол кэнниттэн буоллана бу кими Николай Хабыһы просто Бары туох на симилей буолла дии. Буркаттан симилей киһи. Ол иһин ыты сүрдири дьаһайчыбыттар. Аны буоллана билибээтигэр награда наградатын тутан баран болеттер служу Советскому Союзу диир. Бу тоҕуон сыллаахха бүтэһик Советский Союз бүтэһик күннэри буолла. Бүлүү улууһугар Барыһаптар диэн Тааттаҕа Феврония Малгина уонна Үөһээ Бүлүүгэ Гоголевтар диэн ыаллар биэстии оҕолоро сэриигэ баран өлбүттэрэ. Туох Барыһаптартан буоллаҕына кинилэр бииргэ төрөөбүт кыра балтылаахтар этэ Мария диэн ол эрэ тыыннаах хаалбыт. Онон бу ыаллар буруолара хабыллан хаалбыт. Онон холоро кинилэргэ буоллаҕына биэс уолаттар бары үс уол биир күн барбыттар сэриигэ уонна ким да төннүбэтэҕэ уонна кэнники икки уолаттар барбыттара. Инньэ гынан буоллаҕына бу маннык биһиэхэ Бүлүүгэ элбэх оҕолоро сиригэ баран өлбүт ыалларбыт элбэхтэр. Бу барыһаптар дьиэ кэргэннэр кыргыдайдар уонна буоллаҕына туохтар түөрт оҕолоро өлбүт Гоголевтар дьөккөттөр, үс оҕолоро өлбүт биһиэхэ оннук 14 ыал баар уонна икки оҕолоро өлбүт 47 ыал баар. Бу хуруктарын иннэрэ бааллар уонна бу туттубут сээкэйдэрэ, кинилэр личный тутта сылдьыбыт сээкэйдэрэ бу бааллар уонна буоллаҕына бу бэргэһэлэрэ Барыке, ото былыргы дьоннор биир киһи кэппитин бары кетер буолах. Үөрэнэ сылдьыбыт тэтэрээттэрэ баар, учебниктара баар, ручкалара. Хорохтору үөрэммиттэр, онон бу үөрэхтээхтэр. Биир убайдара буола ветеринар эбит, самый улаханнара. Онон бу ветеринарскай сумка эбит, бу манна ол бу градус иҥин оннук маннык испиристэрин бааллар. Дьөккөн дэриэбинэтин килбэйэр киинигэр Кыайыы болуоссата туругурар. Дьөккөннөр революционер, саха судаарыстыбаннаһын төрүттэспит биир дойдулаахтара Степан Гоголевтан саҕалаан киэн туттар дьоннорун билиһиннэрэллэр. Бу нэһилиэктэн көмүстээх Алдаҥҥа барбыт тулаайах уол Алексей Черканов көмүс хостооһунугар социалистическай үлэ дьоруойа буолан дойдутун сирин албан аатырдыбыта, саха эр киһитин кыаҕын-күүһүн, үлэҕэ дьулуурун омук дьонугар биир бастакыннан итэҕэппитэ. Оттон бу бууска, биллэн турар, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Сэбиэскэй Союз дьоруойа, артиллерист Николай Кондаковы кытта ситимнээх. Ону таһынан Кондаков аатынан уулусса, түмэл уонна ыччат үүнэр-сайдар кыһата оскуола бааллар. Төрөөбүт алаһагар Булгунньахтаахха өйдөбүнньүк мэҥэ турар. Оскуоланы? Бу Советский Союз Николаевич Кондаков оскуолантан бу 11 класс оскуола. Манна оскуолаба быйыл сүүс сааһын туолбута, 1999 сыллаахха төрүттэммитэ. Тағы курдук манта 1999 сыллаахха Николай Алексеевич Кондаков аата ыҥырылааты кытта бу биһиэхэ биир тоҥотторбуппут. Бу кини кэргэнэ Нина Никития Портуфовна көмөлөһөн тутан хабан биһи манна бастакыннан эргэ оскуолаҕа арыйбыппыт. Так, онтон бу биһиэхэ патриот кулууп үлэлиир. Оҕолорго окуду бу кини иитиллээччитэ. Бу караулга турар. Хайдах ханнык түгэннэргэни караулга туралларый? Ото биһиэхэ бу пятидневный сбор буола турар. Кыайыыга аналлаах мероприятие тахылаайа буоларын курдук хас биирдии оскуолаҕа буолар. Тоҕо бу кыайыы сэттэ сыаналаах бу кыайыы тугар улахан сыаналаах тоҥоторбуппут. Төтөлөнүө бу оскуола бастыҥ үөрэнээччитэ республика тустууга призера Вадим Николаев Хоханаин быйылга кыайыылааҕа Хоханаҕытыгар баартыгын ааҕыннаран. Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты подарили вы планете великий май, победный май. Благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство, за весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Николай Кондуков каналлаҕа эмиэ биһиэхэ бу ыйаан турабыт. Битол эмиэ караул турар. Кини бу үөрэммитигин тугун маннык докуманнары эм бааллар Бааллар. Ол түрүнэн бэһинэн үөрэммитэ. Бааллар. Ордук ханнык предмет көрдөрөр тиикин? Онтук икки предметтээх. Барыта биэс. Николай Кондуков улахан күүстээх киһи эбит. Таҕа курдук ол былыргы биэс хачымын туохта идитен тохтутан эһэр эбит. Ону була бу инники төсөбүлэһэ мына биһэм кинди күүстээх оҕолор ыччаттар диэн биһэҕэ манна уже сүүбэччи буолла традиция быыта мас тардыытыгытыбыт уонна тугунан көҥүл тустууга хапсаҕайга көҥүл тустууга ыытабыт күрэхтэһии хылаайы буола турар окуду манна холобура манчара оонньотуо буолан бэслээн көрбүттэрэ. Мастардыгытыга отон бэркэ билэр тустууга таххыбыт Николай Николаев олора хапсаайгаттан саха чемпиона. Курдук Россия мастер Петров Владислав Васильевич билигин эмиэ ситиһиилээх спортсмеммит. Биһиги оскуолабыт икки тыһыынча биэс сыллаахха оскуола юбилейыгар манна оскуолабытыгар биһиги именно Николай Кондаков анааммыт кини үүтэр сыалтан музей арыйбыппыт. Та ол кини аата бу бу музейбыт тергеммит иһэр турар. Туспа үлэһиттээхтэр. Манна туспа үлэһиттээх. Манна бу музей төрүттээбит уонна бэйэтэ эмиэ идеялардаах, көрүүлэрдээх оскуола библиотекара, педагог Гоголя Марианна Егоровна манна халайан элбэхтилэр. Мин сидирисидибин төлләп хагалаабыта. Дьоччо кини кэпсээнньиссэр. Кини кэпсээнньиссэр. Би нэһилиэкпит сурукка киирбитинэн тыһынча хэтте үс туон биир сыллаахха тэриллибитэ. Бу онон бар сурукка киирбитинэн, онон баран үһүйээн быһытынан 16 сүйэ бүтүүтэ бу биһи Хаҥалас ууһуттан Дьөппөн диэн киһи кэлэн олохсуйутуттан биһиги Дьөккөн диэн ааттаахпыт. Онон биһиги бу Хаҥалас ууһуттан төрүттээх дьоннорбут. Бу 2 тыһыынча сүүрбэ биир сылга биһиги 250 сааспытын туолуохтаахпыт. Хаамай киэн туттар киһибит Советскай Союз геройа Николай Севич Кондуков саалатыгар кэллибит. Николай Севич Кондуков от аатын билбэт киһи арааската суоҕа буолла биһиэми оскуолабытыгар кини аатын ааттаабатах көмүс суох. Кини кини аатынан сылдьабыт, кини холобуругар оҕолору иитэ сатыыбыт. Бу Николай Севич Кондуков бэйэтэ эмиэ дириҥ баай историялаах, дьон-сэргэ тоҕуоруйбут, бу Булгунньахтаах диэн сиргэ төрөөбүтэ. Булгунньахтаах тугунан аатырар этэ диэн бу Булгунньахтаахха былыр-былыргаттан олоҥхоһуттар, араас талааннаах дьоннор, ичээннэр уонна били былыргыннан дьаам суола буолан араас сыылынайдар иин баран тохтоон ааспыт сирдэрэ буолар. Онон баҕар оннук кырадаатын оннук баҕар кини тыыҥҥа иитиллэн, онон оннук туга иҥэриллэн үөскээбитэ буолуо диэн. Оттон биһиэхэ бу экспонаттары батын Нина Кентьевна Протопопова бэлбитэ бу. Нина Кентьевна диэн бэйэтэ киннааҕыннахпыта айыы далбар хотуна буоллаҕа бэйэтэ. Уонна мин бу Нина Кентьевна экспонаттары биэрэгэр бэйэм киһи быһыытынан наһаа сөхпүтүм диэн бу кини уонтан таххы буолан баллаа геройа. Онон баран бу Нина Кентьевна барахсан бу кэргэнин хээкин барын уурайчыбыт. Боростуой киһи буолла Николай Севич Кондуков ди. Ону бу саха киһитэ дьиҥинэн били киһи ынараа дойдуга бардаан хээкин жаһайан кэбиһэрдэлээхпит ди. Ону баччалаах хээкэй бартын бу уураһы дьыбытын наһаа сөҕөбүт бу. Араас экспонаттар барта бааллар манна. Кини бу үөрэ оскуола үөрэммит суумкатыттан тиийэ. Манна араас бу киһумкаты манна аймактара уураһыдьыбыттар аҕата били оскуола оскуола киирбитигэр били оҥорон биэрбит. Оны аймактара уураһыдьаннар бу биэрбиттэрэ. Сэрии дигинэн историята хаһан да бүппэт. Быйыл эмиэ тиһэр туон биэс сылынан эмиэ атын материал баҕаны буллубут. Дьоннор эби киллэрэби донато били дьоннор бээлен тус дьоннорун тустанан бу кыйычымыда диэн ыыппыппыт нэһилиэк устун. Ол онно холобур дьоннорун манна ылан уганнар, бу материал угаллар. Оны эмиэ билэҕин элбэҕи манныктарын холобур булаҕын. Маннык чымыдааны диэн. Нэһилиэк устун диэн хайдах ыалларынан Ыалларга били ыыппыппыты манны тахта манны уган иһэбит. Ол кинилэр хери туһунан өйдөбүл Дьоннор дьоннорун кааскаларын ыталлар бу. Музей в чемодане диye. Бу көйһэттон бесылга. Били дистанцион олорбуппут. Иннигэнэммит. Ааха. Оннук. Онно бу дьоннорун бу баатык оҥорон бу кааскалаан манна оҥорбуттар. Бу үрдээ үчүгэй. Иккитэ кинигэ таһаарбыппыт. Бэбит. Кыахпытына. Онуттан эмиэ билигин да үлэлэһэ дьэбит. Ол бэтэрээннэргит бу медаллэрин бу музейга Ааха, бу Петров Алексей Николаевич Чорос оҕонньор диэн оҕото кэргэнэ хуох бу киһи туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Бу Чорос оҕонньор диэн бэйэтэ эмчик киһи үс игирэ киһиттэн соҕотох хаалбыт киһи. Онон тииһи сиһигин эмтиир этэ, бэйэтэ туспа дьарыктаах киһи этэ. Кини туһунан Николай Васильевич Кондуков туох Саллаа суоласпак кинигэтигэр Саллаа Дөлөксөй диэн бэйэтэ кини туһунан суруйбута. Бу дьикти оҕонньор туһунан тахаманна тахамантырын хааската суох эбит. Кини хэриигэ сылдьан бэйэтэ туохтаан улахан баа уҥуохтаах, 2 метр уҥуохтаах киһи буолан били туохха стройга бастакы турар эбит. Оны били нууччалыы билбэт буолан уҥа хаҥас били мээнэ хамнанар эбит. Оны хамандыыра бу киһини аһынан бэйэтин аттыыр илдьэ сылдьыбыт. Уонна били сэрииттэн барарыгар били ким да кинини атаҕастаабатын диэн офицер таҥаһын таҥыннаран ыыппыт. Баҕар онно эмтиир Ол онно ким билэр ону буола ол хамандыырын хамандыр хайдах наһааннык биир халлааты хайаба. Отоннук гыммыт ону буола бу киһи хамандырыгар туга туга диэн маннык эбит. Кааскатын кааскатын бэлэхтээбит. Ол кааскатыгар хамандыыра кааскатыгар кэннигэр кыайан били көстүбэт. Хуруга. Ол түөрдуон өлүөр дылы маннык ол укта сылдьыбытын дьоннору биһэ кааскатын биэрбиттэр. Командирын кааскатын. 42 сылы быһа укта сылдьыбыт. Ханна да оҕото да туга да хуагалыстын кэлин сылдьар оҕонньор. Дьөккөн тэрилтэлэрэ, ыаллара Кыайыы яблоня куһаата хамсааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттан, сүүһүнэн яблоня маһын тэлгэһэлэргэ олордубуттара, силис тардыбыттар, саас аайы бу яблонялар Улуу Кыайыыны Европаҕа көрсүбүт Дьоруой Кондаков чаҕылхай аатын саната саҥаттан саҥа тыллан тахса турдуннар. Оттон биһиги тимир көлөбүт саха дьоно бары билэр, билинэр өссө биир дьоһун мааны киһи дойдутун диэкки айанныыр. Гаврил Иосипович Чиряев Саха Өрөспүүбүлүкэтин салайааччытынан 17 сыл үлэлээбитэ. Кини өссө сэрии кыттыылааҕа эписиэр буоларынан уратылаах салайааччы. Күүрээннээх олох инники күөнүгэр сылдьан, дьонун-сэргэтин кэскилин түстээбит ытык киһи билигин төрөөбүт-үөскээбит кыра түөлбэтин хатыҥнаах чараҥын быыһыгар төннөн кэлэн, чуумпуран, ааспыт уонна кэлэр кэм туһунан үйэлээх санааларга ылларан турар курдук. Гаврил Иосифович Сиирээйэп 1943 сыллаахха маай ыйга борохуотунан тиэллэн Дьокуускайга борохуотунан барбыттара диэн ити история кэрэһэлиир. Ол баран иһэн онтон бэйэтэ учуутал үөрэхтээх уонна бары иннигэр военруктуу сылдьыбыт буолан кинини Бүлүүлэргэ старшайынан анаабыттар Забайкальскай военный округ. Кини онно тиийэн баран 214 стрелковай дивизия 1047 стрелковай полкатыгар саллаатынан сулууспатын саҕалыыр. Үс хас сыл ый буолаатын кытта бу үөрэхтээх нууччалыы үчүгэйдик билэр уонна бэйэтэ олох серьезный киһи диэннэр кинини политругунан аныыллар, комсорг буолар уонна онно элбэх политзанятиелары ыытар эбит. Оннук сылдьан баран 1945 сыллаахха туохха младшай офицердар туохтарыгар курстарыгар сылдьар уонна онно үөрэнэн баран младшай лейтенант буолар уонна үргүччү онно сулууспалыы хаалар. Ол сулууспалыы хаалан кини бастаан туран секретнэй чааска сылдьар. 1950 сылга дылы онно профессиональнай кадровай апыһыр буолан сулууспалыыр. Онтон 1950 сыллаахха бэйэтин доруобуйатынан очолорго туберкулезтиир эбит. Онон сыыллан бэйэтин сахатын сиригэр кэлэр. Ол алдааттырыгар сигналщик эбит. Онно өссө рота запевалата эбит диэн эмиэ эти дьикти туохтар ахтыыга бааллар. Элбэҕи хаҥаны билэрэ. Маннык сылдьан эрэн. Онто бу дойдутугар кэлэҥин сылдьар эбит ту бу улахан үлэҕэ үлэлии сылдьар. Наһаа чаастатык кэлбэт. Биирдэ кэлэ сылдьыбытын чуоккай. Бу манна кини Бүлүү улууһуттан депутатынан Верховный Советка туран көрсүһүү тэрийбитигэр оччолорго мин тохсус кылааска Чернышевскай школатыгар алта нэһилиэк холбоһон интернакка олорор онно көрсүбүппүт. Ол кэнниттэн кини түүннэри манна Ураһалаахха кэлбит. Кэлэн баран аҕыйах киһи аҕыйах киһини оччолорго Көссөкө Испирдиэнович Сиирээйэп аймаҕа буллаан. Кини арыаллаан уонна баччала оччолорго тоҕуон үстээх Захар Томскай диэн мин баҕалааҕым көксүннүк олоро илдьэ уонна балтын Илдьэ олуруһалаахха бараннар хасырдааҥҥа дылы астына көрбүт сылдьыбыт үһү уонна дьиэтэ оччолорго көһө илик буоллаҕа дии. Онон киирэн көхөн икки көхөнү булан ылан спортивалыгар уктан барбыта диэн эмиэ история кэрэһэлиир. Бу музейы тоһоҕолоон этиэххэ наада, өйдөөн көрдөххө 1995 сыл дойдуга уустук кэмнэр 93 сыллаахтан Советский Союз хуох буллаҕа дии. Уонна оччолорго эмиэ бу компартияны критикалээһин да элбэх баран күөдьүйэн, били алмаастаах чорооннон киирии тахкыы бөҕөтө буолан суруйуу бөҕөтө буола турарыгар онно ким кэлэн онно музей тутуоҕай. Ол иһин оннук киирэн именно бу музейы бу нэһилиэнньэ күүһүнэн, Чочу уонна Кыадаҥда нэһилиэнньэтин күүһүнэн тутуллубут. тутуллубута. Оччолорго хамнас сыл аҥаарынан кэлбэт игин кэмигэр. Онон бу тутуутугар Николай Семенович күүскэ ылсан дьону кэпсэтэн, бу манна бэйэбит уолаттарбыт почти босхо туттахтара дии. Гаврил Иосифович Сирэев диэн онтон кыра эрдэхпиттэн истэр этибит. Онтон бу ахтыыларын, кини үлэлэрин хасыһан, көрөн, истэн уонна сааһыран баран токуйдаан көрдөххө бу Саха Республикатын сайдыытыгар 17 сыл устата элбэҕи да оҥорбут эбит диэн киһи сыаналыыр уонна сөҕөр. Ол быһыытынан онтон бу кини ананарыгар 1965 сыллаахха бэйэтэ түөрт доннаах киһи буоллаҕа дии. Кини бэйэтэ бастатан туран 7-49 сыллаахха урукку высшай Ленин маркизм школатын бүтэрбит эбит. Оттон 53 сыллаахха Якутскай педагогическай институту бүтэрэр. Уонна ол же сылга кандидат экономических наук буолар. Ити барыта элбэҕи көрдөрөр. Бастатан туран бу ахтыыларын, туохтарын, выступленияларын көрдөххө, бу экспонаттарын көрдөххө, үксүн бэйэтэ хуруйар эбит. Уонна этэллэринэн бу Гаврил Иосифович Сирэйэп онноор Овсинникова ахтан ааспыта баар. Бастаан анаммытыгар ахсымматахпыт диэн. Бу учуутал үөрэхтээх уонна улахан туоҕа суох диэн онтон кэлиҥҥи ханаабыт тосту 110 бырыһын уларыйбыта. Бэйэтэ бу самообразованиенан, үөрэхтээһинэн, билииннэн адьахха элбэхтик таххыбыта уонна хайа баҕар союзнай значениелаах министр кэллээн тэҥҥэ кэпсэтэн өссө наука өттүн аһары барарын бэлиэтииллэр эбит. Сүүрбалты съезкэ бэйэтэ тиийэн личный, лично Леонид Ильич Брежневка приемҥа киирэн бу Нерюнгри куоратын туттарарга, баамын туттарарга, таас чох разреһын туттарарга диэн улахан боппуруостары бэйэтэ киллэрэн съезкэ киллэттэрбит эбит. Итинни таһынан онтон бу Алексей Николаевич Косыгин диэн очолорго Сэбиэскэй Союз правительствотын председателин манна аҕалан сырытыннаран дакаастаан 1 миллиард харчыны ылбыт. Ол суотугар бу Якутскай куораты ити араас производственный комбинаттары садаан фабрикалы араас таас театр, культура, искусство дьиэлэрин 200 школаны туттаран иҥэн оннук освоекыммыт оннук таһымнаахтык үлэлээбит. Хэттуон сылларга улахан эмиэ үҥсүүлэр игин буолаллар эбит. Ол быһыытынан бу били үс киһибит Кулаковскай, Неустроев, Софронов боппуруостарыгар улахан боппуруос таххыбытын бэйэтинэн бу обком секретарь бэйэтинэн барытын салайан ону секретарьдаабытын история хуоҕабыт оннук оҥорон баран бу дьиннээх буолбата национализм буолбатах бу туох боппуруос диэн боппуруос сымнаппыта диэн ити история кэрэһэлиир. Ону таһынан онтон биһиги оччолорго кыра буоллахпыт кини 1965 сыллаахха ананан баран уже 1966 сыллаахха социальнай уонна үлэҕэ союзное назначение министры кытта кэпсэтэн бу севернай надбавканы уонна районнай коэффициени саха сири барыта туханарын курдук туруорсан олоххо киллэттэрбит киһи. Да, урут ол 66 сыллаахха сокуон таккыан иннигэр 46 сылга дылы үлэлээбиттэр уонна кэлиилэр эрэ ону туһана сылдьыбыттар. Билигин мин саныахпар бу 66 сыллаахха итинник Севернай надбавка уонна коэффициент киирбитэ элбэх киһи олоҕугар хабыдыаллаах биһи очолорго кыра буоллахпыт олох биһи улаатарбытыгар улахан дьоммутугар хамнастары үрдээн төһүү буолбута диэн хайдар улаханнык махтана саныыбын. Онтон онтон үүнэн оччолорго туох быһыытынан элбэх оҕолонуу эгин онтон просыһа элбээн бу чочуона кыадаҥдаҕа элбэх мат грынялар баар буоллахтара дии. Ол ыккарда мин ийэм эми уон оҕолор мин ахсыс оҕобун. Ити иһин биһиги Гаврил Иосифович Чирээпкэ норуотун аатыттан улаханнык махтанабыт. 65 сыллаахха обком секретарын бастакы секретарын ананарыгар республика алта дуу, хетте дуу хопкуос уонна 300-тан тахха туох баар эбит, холкуос баар эбит. Оны ханаан көрдөххө холкуос үлэһиттэрэ хассыардаттан киэһээҥҥэ дуу үлэлээн үлээн баран трудоднен аахсаннан дохуот аахсаллар. Арыынан, үүтүнэн, этинэн игин. Онтон сопхуостара анализтаан көрбүтэ кинилэр гарантированно зарплата бөллэтиэн уоппуска эҥин гынан, онон стабильно 65 сылтан кини 70 сылга дылы бука бары холкуостары хопхуос гыммыт. Онон сопхуоска киирэннэр биһи дьоммут-сэргэбит эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар күүскэ үлэлээн, эмиэ хамнастанан, бөллэтиэн уоппускаланнахтара дии. Ити иһин биһи Гаврил Иосифовичка эмиэ улаханнык махтанабыт. Былаас уларыйыытын кэмигэр бу оччотооҕу бастакы сэкиритээр кэбиниэтин сэмэй малын бөххө быраҕан эрдэхтэринэ өйдөөх дьон көрөн быыһаабыттара билигин Кыадаҥда түмэлин сүрүн көрдөрүүтэ буолар. Түмэл аргыый аҕай сэдэх экспонаттарынан туола турар эбит. Ол эрэн бу Бүлүү куораттан чугас турар улахан киһи төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэ тоҕо олохтооҕун ахсаана үүнэн испэтэ өйдөммөт. Оскуолата кэнники сарбыллыыга түбэһэн алын кылааһа эрэ хаалбыт. Кыра нэһилиэктэр дьылҕаларыгар сис аймахтар хайдах хамнаналлара сүрүннүүр суолталаах буолааччы. Манна олохтоох Томскайдар тумус киһилэрэ Диамид Гаврилович Томскай хайа да кэмҥэ биһиги аймах бу кыадаҥнаттан хамсаабатахпыт диир, нэһилиэгин туһунан элбэҕи кэпсиир, билэр, ырытар, кини дьылҕатын туһугар ыалдьар кырдьаҕас буолла. Мин бэйэм туспунан эттэххэ, сэрии саҕана бу уону өҕүнү төрөппүттэриттэн бу соҕотох мин бу хаҥара турабын. Уону өҕөттөн ордон хаалыыта сэрии саҕана хоргуйан өлүү. Онно туран биир ынахтаах этибит. Ол биир ынахпытын ийэбит тыһыынча восьмиһаага кыйан төлөөбөккө ынахпытын сиэтэн бардылар. Биир биэдэрэ үүтү биэрэр этэ. Ол ынахпыт. Ону буоллаҕына иһин улуокталар хаайыыга бараҕыт ынаххытын биэрэҕит диэн буолла. Аҕабыт өлөн хаалла түөрт сыллаахха. Тулаайах хааллыбыт биирдэ туохтаатыбыт көмүлүөк оһохтоохпут. Ол оһох иһигэр икки буоламмыт бырааппын кытта оһох иһигэр били күлгэ атахпытын маннык гына гына тоҥон маспыт суох. Оттон маспыт суох бүтэн хаалбыппытын ара биир тайахтаах оҕонньор киирэн кэллэ. Ол байыаннай маннык уһун хара синиэллээх уонна өлбөх тимэхтэрдээх ол били Томиска Алексей Афанасьевич диэн сэриигэ баран баран араанньы буолан баран 45 сыллаахха баран 42 сыллаахха төннөн кэлэн манна кэлэн дьэ дэриэбинэтин көрөр ол көрөн баран дьэ бу ыаллары кэрийэн көрөн баран хайдах бу дьоннорум хоргуйан өлөн алалар тоҥон өлөн эрэллэр эбит диэннэр манна холгуй председателин хэбиэти дьэ манна кэлэн кыдандаа кэлэн дьэ саҥаран иҥэрэн туох баайдараны били ас хаппыыста тугун хэбирдэҕэн биэрэн бурдук үгүн тобоҕо баарын хортуоска тобоҕо баарын дьэ түҥэтэн аны туран дьоннору тураран сыарҕа от маһаҕалан тиэттэрэн сөҥө-сөҥө онтон мантан курҕаайы маһаҕалан дьиэбит таһыгар аҕалан түннүкпүтүн мууһаан ааста төрөппүт ийэм куоракка киирдэ Куоракка киирэн мантан 28 километр буолла, үс көһөрө кыайба хатыы. Хантан кэлэ массыына. Ол киирэн дьэ ол килиэ былаары хоммута, хассыа да хатыы таххар. Ол таххан иһэн ара көрдөҕүнэ итиннэ ойуур хаҕатыттан дьиэтин туһаайыытынан дьэ буруо таххар үһү уонна кыым боҕо таххар үһү. Ой оҕолорум өлбүттэр эбит диэн дьэ ытаабытынан кэллэ. Онтон дьиэтин таһыгар кэлбитэ таҥаспытын ыгын бары таһырдьа таһаарына манна ыйаан тураллар били таһырдьа өлбүттэр эбит уҥнаатар оҕолорум диэбитэ ара дьиэтигэр киирбитэ дьэ дьоннор боҕо бааллар үһ ыалы көһөрөн аҕалбыт боҕонньор көһөрөн тулаайах өлөөрө сытар дьоннору уонна били мас түһэттэрбит аны туран хайар ыал икки кубаҕа биэрбит Оччолорго били туруорба дьэ маннык сиэс бар, онно аҕалы икки кубай ириэрэннэр дьону үөрэн-көтөн уонна били таһаарбыт килиэбин ол бары мунньустубут ыаллар бэкэтэ үллэстэ эмит истэрин тотуо дылы үөрэн-көтөн дьэ махтанан ол оҕонньор муҥна сэрии бэтэрээнэ өлбүтэ. Кинигэлэргэ суруйа турабыт, ото үчүгэй баа үрдээх оҕонньор оҕолору манна бааллар. Чочуга лааҕыр аһыллыбыта. Ол лааҕырга биһитини илдьэ бардылар, дэлби ытаан хаалбыт оҕолорбутун ийэбит оҕуһунан тиэйэн баттара. Лааҕырга ыйтан ордук дьэ сыдьаммы билэ оҕолор дэлби уойан хаалбыппыт сирэйим төп-төгүрүк үһү бааһынай бырааппын кытта ийэбитин кэлэн дьэ харылаабытынан кууспуппут ийэбитин ахтан ийэбит өтө билбэт ким оҕолорой дии ээ ким оҕолор кимҥитий ким оҕолоро кэллилэр диирэ мин дьээмииппин дьээмииппин диибин Быраатым Киэсэбин Киэсэбин ээ диэн дьэ мэрийтэ ыллаталаан ылла. Атын буолан ылар буоллахпыт дии. Улаатан бараммын бу аармыйаҕа бардаҕым биэһэн түөрт сыллаахха. О бараммын мантан бараммын. Бурятия тиийээппин кытта сараасы туохтаатылар. Көрөннөр алта ый буоламаа миигин командир отделения гынна. Бу дэриэмин оҕотун хантан билэннэ билбин ньууччалыы билбэппин. Ол хулуусубалы сылдьаммын балтараа сыл буоллаҕына байыаннай историтынай этэрээккэ сокращение буолбута армияҕа. Онно түбэһэммин богуоммутун ыламан быыс диэн хурукта байыаннай историтын этэрээт диэн. Аны туран онно сылдьаммын аны туохтаатылар миигин бетонный расторована завод диэн баар. Нефтебазаны маны бетонныылар алдьархайдаах. Оны бетонный расторована собуокка начальник гыннылар. Нэрээти бэйэм хабабын. Эйиэхэ үс мөһөөк диэн, түөрт мөһөөк диэн онно ким тугу үлэлииринэ. Отойон оччоҕунан һытыы-хотуу им буолуоҥ да ол өйдөөн көрөннөр Оннук буолара буолуо. Оннук буоламмын дьо үлэлээммин дэлби дьоммор манар икки мөһөөк биир хону ыыттым. Былыргы хаччыннар. Ону туранан ыыппыппа дьэ дьонум соһуйан боо үөрэннэр. Икки мөһөөк биир ото иэдээн хаччы буоллаат. Ону бу киһибит ытыы-хотуу тэби киһибит төгөр дьэ алдьатан да уоран да иэдээн оҥорбута буолар. Хантан бу кини хаччы ыытта диэн дьонум бирээмэ соҕол һөҕүү бөҕө дэриэбинэ бары һөхпүт этэ. Биир сэттэ сыллаахха кэлээппэ кытта военнай биригэдьиир кэллэ диэн аны биригэдьиир гыналлар. Дьэ манна бу кыдьаҕа оҕонньоттор оччоҕо тиэхиньикэ оҕус ат барыта кыдьаҕас оҕонньоттор Дьоллору халыйарга туох да эдэр киһиэхэ сүүрбэ түөттээхпин алдьархайдаах ыарахан. Ити оҕонньор мөҥөр, ити эмээххин мөҥөр, оҕуһу биэрбэппин, аты биэрбэппин, кыайан түҥэппэппин, нэрээт быһыытынан биэрэллэр. Онон дьоннук туохтаана дьол үлэлээн хамса алта ый, алта сыл үлэлээн бараммын көрдөһөммүн хуоппар кэнэ бардым. Хататаайыс суруйаммын. Онно хуоппар гына бараммын, бу Ньурбаҕа бараммын, компаньон механик уонна хуоппар идэтин ыламмын, уонна сэттэ сыл хуоппардаатым кэлэммин дойдубар. Массыына той аҕыйах бичосуга биир массыына бэйэм эрэ сылдьабын манна. Михаил Ефимович кэлэн манна иккитэ кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан манна мунньахтааммын, дьиэбэр чаайдатаммын, ол сылдьаммын миигин Дьабыйаамы Гаврилович эн туһунан отделение буол диэн, отой Оннук дьоҕурдаах иһин Сыгыраайап төрөөбүт дойдута эбит мин отой буолбаппын. Мин бу сосутта халаллабын киһини хайдатаана бэйэм халайар кыаҕым суох диye киһи орудаҕына халайа сылдьар буоллаам. Онон управляющай гынан ааста. Ол управляющай гынан баран дьэ иккиһин кэлэн миигин бэрибиэккэлээтэ. Онно туран туохпа барытын ити үүппүтүн, эппитин барытын, оппутун, маспа барытын толороммут толороммут икки тракторы биэрдэ. Икки тракторы Вуондатыттан биэрэн. Дьоннук үлэлээн хамсаабын сыдьаммын ото бу оҕо алтам. Сааспар пенсия таххыбытым. Хас оҕолооххун? Оҕом буоллаҕына билигин сэттэ оҕо баар. Сүүрбэ хос сиэннээхпин. Бүлүү улууһугар сырыыбыт биир саамай умнуллубат түгэнинэн Чинэкэҕэ оонньооботох оҕо саастаах сэрии кэмин оҕолоругар аналлаах өйдөбүнньүк аһыллыытыгар анаммыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ сылдьыыбыт буолла. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга бэлиэтэммит тэрээһиннэр үксүн тэйиччиттэн ыытылыннылар. Күһүн кылгас кэмҥэ бу кэҥии түһүүнү таба туһанан чинэкэлэр өйдөбүнньүк аһыллыытын томторуктаах да буоллар бары сиэри-туому тутуһан ыытарга быһаарбыттар. Ол курдук бу түгэн үөрүүлээх уонна күүтүүлээх буоллаҕа. Дьоро түгэҥҥэ кэлбит ытык кырдьаҕастар бары да оҕус мунна диэн тугун билбит оҕо саастаахтар эбээт. Улуу Кыайыны уһансыбыт оҕолор барахсаттар олохторун кырдьыгын сырдатыы, кинилэри үйэтитии сир-дойду ахсын барыахтаах кэмэ кэллэ. Төһө да сырдык хараҥа быыһыгар сырытталлар, оҕолор ыра санаалара үрдүк, сарсыҥҥыга эрэллэрэ күүстээх буолан, сэрии кэнниттэн саха саха буолан сандаардаҕа. Бу көлүөнэ дьон үлэ бөҕөтүн үлэлээн, улуу дойду модунуоҕун уһаммыттара. Оҕо бөҕөтүн төрөтөн, омук кэскилин түстээбиттэрэ. Онон бу өйдөбүнньүккэ оҕуһу кытта уоллаах кыыс оҕолор иккиэн киирбиттэрэ скульптор ситиһиитэ, айар толкуйун күүһэ эбит дии санаатым. Улуус нэһилиэктэрэ ону бэйэлэрэ хакаастыыллар. Холобура, бу маннык сквер оҥорору гыннабыт, онно туох идея киирэрий иҥин диэн, туох буолуон сөбүй иҥин диэн. Оттон ол сүбэлээн оннук туохтар скульптуралары оҥоробут. Бюстары, холобура, бу Кыайыы 75 сылыгар элбэх бэтэрээн бюстарын уонна тыыл бэтэрээннэрин киэнин оҥортоттурдулар. Оҕустаах тугу холобура үлэһиттэри былыргы отчуттары иҥиннэри оҥоруохпун баҕарбытым. Холобура Балаҕаччы эмиэ сквер оҥорбутум. Онно отчуттарга оҕустаах буолуохтаах этэ, онно бириэмэм кыайан табыллыбатаҕа. Ол иһин уонна били оҕонньор, ийэ уонна оҕо эрэ туга скульптураларын оҥороммун тиийэн туруорбутум. То бээтигэр искибиэргэ сүрү сөп үчүгэй баатык тахсыбыта. Аны оҕуһум онно оҥоһуллубакка хаалбыта, онтубун отто бу манна кэлэ хата ситтэ. Бу материалын кэпсээрэ хайдах оҥоһулларый? Бу материалы буоллаҕына туох диэн бетон, туох тимир, тимир арматуранан оҥоһуллан баран онтон тугунан эмиэ тимиринэн сыбааркалаан барта оҥоһуллар, онно сеткаланар, уонна ити бетонунан оҥоһуллар. Сыбыыр курдук оҥоһуллар. Онто үрдүнэн бу? Онто үрдүнэн ити ардахха хотторбо деген ити краскаларына. Тулдан ону били заказчик хайдах краскалатыан баҕарарына бэйэлэрин баҕаларынан оннук ити основном бронза курдук гыналлар оҥоттороллор Оттон оҕолор хирэйдэрэ эҥин ким эрэ хирэйэ буолар дуу эбэтэр хайдах бэйэтэ илииҥ туохтаан имэрийэн таһаардар Э, уох ити чуох көннөрү тоҕо оҕо курдук диэн ким яда майгыннаппатаҕым. Иринэн турар гыммыккыт диэн. Ону бу маннык бөҕө буолуо дии хайдах. Хайдах оҕолор мэниктээн бурдуерин тахтыктар. Оһу ати тулуйар. Иһэ иһэ тимир аны буолна тимир сетка аны ол бетон аны тулуурдаах те. Оччо олох бу үлэлии турар туох буолар эбит. Бу тэлгэһэ олоҕугар кыттыһар. Артур Владимирович дьэ билигин бу үйэтитии өттүгэр улахан үлэҥ барыахтаах кэмигэр бу баһылыкты сылдьар эбиккин дьэ хас сыл буолла баһылыктаабытыҥ? Бу быйыл аҕыс сыл буолла, бу хаҥа. Онон 2012 сылтан. Тэлгэһэ тэриллиитэ уонна бу өйдөбүнньүк туруурта дьэ хайдах маннык туохтаммытай, толкуйдан тахсыбытай? Бу аан бастаан биһиги дэриэбинэбититтэн төрүттээх Надежда Николаевна уонна Николай Иванович Ивановтар билигин Бүлүү куоратыгар олороллор. Кинилэр этии киллэрбиттэрэ. Бу өбүгэ тэлгэһитэ диэн проект баар, ону оҥоробут дуо диэннэр. Ону биһиги оттон бэйэбит ылынаммыт бу маннык бу проегы бэйэбитигэр сөп түбэһэр эбит диэммит ылынан бу маннык оҥостубуппут. Сэрии дьиҥнээх ветераннарыгар оттон памятниктар бааллар диэммит, онон бу сэрии оҕолоругар билигин сэрии оҕолоругар улахан болҕомто буолан эрэр. Онон оттон кинилэргэ анааммыт бу маннык өйдөбүнньүк бэлиэ оҥоттордубут. Биһиги бэйэбит өбүгэ тэлгэһэтэ диэммит бу кырдьаҕастарбытын кытта аны удьуордарын үөрэтэммит бу Дьокуускайга Аргунов Константин Ильич били институтун кытта сибээстэһэммит родословие диэн оҥоро сылдьабыт. Онтон оҥорон бүттүбүт да диэххэ бу урукку 1954 сыллаахха Сымалыыр Уотту уонна Торуой Чочу нэһилиэктэрэ холбоһоннор Чернышевскай нэһилиэгэ тэриллибит эбит. Ол онон ол былыргы 1900 сыл саҕаланыыларыгар алаастарынан олорор кимнээх олорбуттарын барытын буламмыт уонна ону картаҕа түһэрдибит. Бу хайа ыаллар ханнык сиргэ олорбуттара диэммит. Ол онон биһиги атлас оҥорбуппут. Бу манна ити тураллар ханнык нэһилиэктэр ханнык сиргэ кимнээх олорбуттара диэн. Ол эмиэ быйыл эбэтэр эһиил дьэ бу маннык атлас бэчээттэтэн таһаардахпытына эмиэ бу кэлэр көлүөнэҕэ өйдөбүнньүк хаалыа диэн биһиги холобур саныыбыт. Сааһын хас буолла? Тоҕуһун үспэр сылдьабын. Оо, дьэ, махтал диэххэ. Эн бу төрүт уус чинэкэ буоллаҕыҥ? Хобу, хобу, бу дойду. Аха. Дьэ, хэрии... Мантан чугас. Хэрии кэмиттэн кэпсии түс эрэ. Биһиги ийэбит үйэтигэр доярка. Онон хотону батаһыйдыыбыт. Мин бэйэм түөр кылааһы бүтэрэн баран уонна хотоҥҥо киирбитим. Онон оттон олохпу хотоҥҥо анаабыт киһибин. Вот. Ол сэрии хаҕана диэн иэдээннээх олох этэ. Бу дьоллоох олоххо тиийэн кэлбит кэллим оттон. Оннук. Билигин отто. Син оттон үлэлээтим. Добуоннайбын үлэбэр. Халалтаҕа үлэлээбит эбиккин батта? Отто халалтаҕа сылдьыбытым. Оннук. Дьэ хайдах хайдан кэллэ Чинэкэ бу тоҕуон саастаах олоҕуҥ тухары? Тоҕуон үс саастаах олоҕуҥ тухары дьэ хайдах хайдан кэллэ бу нэһилиэгиҥ? Дьэ сэрии хаҕана сэрии да кэннэ ол дьон үлэлиир этэ. Ол дьэ билигин этэҥҥэ олоруохха наада дьэ үчүгэй кэм. Хакан дьонугар тугу этэҕин? То сахам дьоно чэ үлэлиэххэ наада этэ. Самое главное үлэлиэххэ наада. Уонна куһаҕана диэн тыа хаһаайыстыбата наһаа бу баай-дуол өттүнэн эстэн эрэр. Билигин дьон барыта олох көҕүйбүт курдук үлэлээбэт. Сүөһүлэрин эһэн эрэллэр. Олус куһаҕан. Сону туох да диир кыах суох. Хаһан эбит өрүттэллэр ини. Тыа дьоно сүөһүлээх астаах эрэ буоллаҕына, алаастаах, ходуһалаах эрэ буоллаҕына киһи тыа дьонобун дэниэхтээх. Ону тоол өйдүөхтэрэ. Оннук. Ыччат тэйэн хаалла. Мен хомолтолоохпун. Бу манна 1100 төрүүрэнахтаах бу комплекс баара. Мен ону дьаһайан олорбутум. Вот. Манна 180 киһи үлэлиир этэ. Бу ферма. Онно Бүлүү оскуолатын туох баарын дьэ хомуйан, таһааран үлэ толордохпутуна кэлэн ынах кутуругу манаамаҥ диэн. Инньэ диэн оҕолорум бары баран хаалтара. Куорат оҕолоро. Дьэ бэккэ үллээбиттэрэ. Ол хомолто этэ миэхэ дьэ. Уонна то сүүбүтүн ыспыппыт. Дьон онно букатын олох араас туохтара сүрдээхтэн ылынар этэ. Уонна ол курдук ылыммыттара даҕаны. Бу дэриэбинэ барыта күһүн туох баара ити хааннаах тирии ыйаммыта. Ол куһаҕан этэ. Аҕам сэриигэ барарыгар уон саастаах хаалбытым. Ийэм биирдээхпэр өлбүт үһү, онон ол ийэ диэн тылы эппэккэ өлөн эрэбин. Тулаайахпын курдук үрэх баайа иргэ курдук ол уон саастаах оҕо мээнэ хаалан хаалбытым. Аҕам барарыгар биир ыалга сайылатын күһүн хааһыны ылыаҕа диэбитэ. Ону ылбатахтара. Ол курдук ол ыалбар хаалан хаалбытым. Сымалыыр диэн сир этэ хаҥаһуо холкуос диэннээх этибит. Тулаайах хааламмын бу сэрии бириэмэтигэр туох-туох эрэйи, туох-туох накааһы көрбөтөхпүнүй, тоҥон өлө да сыспытым, мунан өлө да сыспытым. Туох даҕаны бу тулаайах диэн эбит туох да иэдээннээх эрэй диэн. Аҕам оччоҕунан төннүбэтэ да? Аҕам төннүбэтэҕэ били Сталинград сэриитигэр онно тиийэн онно өлбүтэ диэн ити память кинигэ суруйаллар. Түөрт кылааһы бүтэрэн бараммын дьэ холкуос үлэһитэ буоламмын оҕус муннун сиэтэн сордономмун былыр сэрии хаҕана даҕаны туох этэ бурдук ыһыыта диэн Дьөккөнтөн боломуочунай таххар этэ. Ол бириэмэлээх буолар этэ. Бачча гааны бачча бириэмэҕэ бүтэриэхтээххит диэн. Ону ол үс булууктаах дьахтар баар буолар этэ. Онно мин бииригэр үлэлиирим, ону үһүөн бииргэ сылдьар этибит. Онно Кинилэр ыһыылара-хаһыылара, кинилэр мөҥөллөрө этэллэрэ икки оҕус муннун хайдах да кыайан сиэппэккэбин иһинэн-таһынан, иһинэн-таһынан дии-диилэр күргүй көбүө ыһыы-хаһыы баа буолалларыттан наһаа ынырыкты уол букатын мэйиибэр иҥэн хаалбыт сүрэхпэр. Бу өйдөбүнньүгү көрөҥҥүн онтуккун өссө Ээ, онтукпут өссө санаатым бу оҕо эрэйдээх бу дьөккүйэн иһэрин көрөм ытыах санаам кэлэн. Кэлин дьэ пиэрмэҕэ куруук мин икки үлэлээх буолабын. Ойбон алларыы эбэтэр уу баһыыта эбэтэр үүт тутуута. Дьэ курдук элбэх. Аны дайаакалыыр буоллахпына эбэһээт да үүт тоҥоруохтаахпын, үүдэрийиэхтээхпин, арыы арыылыахтаахпын. Арыы бөҕөнү арыылаабыт киһибин дьэ илиибинэн. Тоҕустуу дайаакаҕа аҥаардас үүдэрийээччи буолар этим. Хаһан ыал буоллуҥ инньэ гына? Онтон 27-бэр ыал буоллум. Чэ 26 бардаҕын. Ээ, туох киһиэхэ таҕыстыҥ? Уотту киһитигэр эмиэ аҕата сэриигэ барбыт аҥаар атахтаах хоруммай уолга эргэ таҕыстым. Ээ. Кини буоллаҕына Боротуон Михаил Сергеевич диэн этэ. Туох да сүрдээх бу тиэхиньикэҕэ күүстээх билиилээх киһи этэ, үөрэҕэ уоҕа. Атаҕа уох буолан оскуолаҕа кыайан үөрэммэтэх, түөрт да кылааска үөрэммэтэх, тиийбэтэх. Инньэ гынан баран кини өйүнэн-санаатынан бэйэтин дьиҥнээх айылҕатын биэриитинэн тиэхиньикэҕэ туох да сүрдээх тэҥнээҕэ суох этэ. Инньэ гынан ол киһи кытары 45 сыл олорбуппут. Хас оҕолоннугут? Түөрт оҕолоннубут. Ээ, дьэ билигин оччо кэҥээн Ээ, билигин кэҥээн олоробун. Онно оҕурдук үлэлии сылдьан араас мэдээл бөҕөнү ылбыта. Элбэх мэдээллэрдээх этэ уонна бочуот сынааҕы уордьаннаах этэ. Онон Этэҥҥэ оттон үчүгэй үчүгэй киһи тыа бэйэбит холбутугар үчүгэй киһиэхэ кэргэн тахан олорбутум. Бэйэм даҕаны наһаа куһаҕан хаһаайка буолбатах этим. Сүөһүгэ сүрдээҕэр уопсай да сүөһүгэ сүрдээҕэр үлэлээбитим. Кэтэхтэ сүөһүгэ үлэлээбитим. Хэттуон аҕаспын туолуохпар диэри сүөһүбүт тутан олортум. Оҕонньор бүтүн кэнниттэн оттон Атаамыа дьэрэбэт буолан ол аҕыһуоммар диэри көрбүт киһи диэн бараммын уурайан хаалбытым. Быычыкаан нэһилиэктэн элбэх киһи сэриигэ барбыта. Онно буоллаҕына төһөөбүтүм мин иһим улахан баҕайы диэн төһүүбүн. Өтөххө турабын. Аҕам барбыт өтөҕөр турабын. Оны аллара томтор үөһэ тураммын көрдөхпүнэ туох да сүрдээх улахан сыарҕаҕа Дьонум барбастара барыта онно тиэллэн баран киирэн бу курдук куугунуу турда. Туох да соһо сылдьар буолбатах, ол сыарҕаҕа дьонум төбөлөрө барылара ол тураллар уонна бара турдулар. Ээ, илин диэки бара турдулар. Ону санаатым кэлин, арааһа бу оҕо баҕар хойут ааппытын ааттатыа дуу диэн көстүбүт буолуохтаахтар диэммин мыраабарга ааттарын сэриигэ барбыт дьонум барама эргиллибэтэх дьоннорум ааттарын суруттараммын онно таһааттарбытым дьон туппунан хата курдук өй киирбит эбит диэммин үөрэбин Ол сымалыырга. Ол сымалыырга. Билигин онно турар. Онно бу дьаһалта уонна бу Раиса Павловна, Мария Хрисамповна халайылар халайарын саҕана чэ онно бырааһынньык аайы чэ кыайыы күнэ буоллаҕына бу Сэбиэскэй Аармыйа күнэ буоллаҕына олунньу сүүрбэ үс күнүгэр буолла даҕаны таһаараннар ону көрдөрөөччүлэр онно илдьэ сылдьааччылар. Бу синекеттен төһө ырааҕый? 11 көс быһыылаах. Ыраах. Суола-ииһэ уһуох. Ону бу кэргэниҥ туһунан эмиэ кинигэ суруйар эбит. Ээ, итиннэ тоҕо ити сиэммин кытары холбоон таһааттарбыппыт. Кинигэ таһааттарыам диэн олохто мин санаам суоҕа. Ону буола бу Раиса Павловна һээкэйдэри бile хаһыатыҥын таххыбытын, кинигэ суруллубутун мунньан сылдьыбытым. Ону көрөн баран бачча үчүгэй матырыйааллаах эрээригин кинигэ суруттарбакка олорор эбиккин суруттарда да диэбитин эти таһаарбытым. Онон бу кинигэ таххыбытыгар Раиса Павловна улахан махталлаахпын өй уган биэрбитигэр. Нэһилиэк баһылыга Артур Владимирович эппитин курдук, бу долгутуулаах түгэн өбүгэ тэлгэһэтэ диэн ураты оҥоһуулаах тиэргэҥҥэ буолла. Манна нэһилиэк бэтэрээннэрин сүбэтэ ыччакка анаан үтүөкэн үлэни көҕүлээн дьаһайан ыыта сылдьарыттан эмти тутан кэпсэттибит. Бу балаҕаны биһиги алтыһыллааҕыта туппуппут. Бу балаҕан Биһи нэһилиэк бэтэрээннэрэ түмсэммит уонна нэһилиэкпит баһылыга Артур Владимирович баһылыктаах бары мас кэрдэммит, тахсаммыт, манна аҕаламмыт, манна туттарбыппыт барыта нэһилиэк барыта субуотунньугунан туппута. Биир да хачча бюджеттан ылбатахпыт сөп. Инньэ гынан бу балаҕаммыт биһи бастаан сыалбыт сорукпут диэн ыччаттары иитиигэ диэн. Уонна бу манна биһи бэтэрээннэр дьарыгырабыт, манна араас тэрээһиннэри ыытабыт. Оҕолор сүрүннээн ыччаттары оскуола оҕолорун аҕалабыт. Уонна манна араас даталарга, историческай даталарга Аҕа дойду сэриитин темаларыгар элбэх мероприятиялары ыытабыт, булгуччу оҕолорго ону кэпсиибит. Ыллык диэн биһи Чинэкэ ветераннарын аата. Бу нэһилиэк дьонун тыыл ветераннарын сэрии туһунан таххыбыт кинигэлэрэ бу уопсайынан биһи нэһилиэкпитигэр элбэх кинигэни таһаардылар үксүн отто биһиэнэ билээччилэрбит бэтэрээннэрбит буоллаҕа дии олор баһылаан көһүлээн таһаараллар нэһилиэк дьонун сэргэтин нэһилиэк туһунан 60 кинигэлээхпит оҕолорго күөлгүт да ити бу олорор күөлбүт мана оҥотторбуппут уонна туран манна бу олорор күөлбүтүгэр оттууллар ол иһин бу дьэ былыр отуга олорон оттууллар диэми биһи манна оту оҥотторбуппут бу кэлин арый харайыллыбакка турар бу манна оҕолор аҕаламмыт эмиэ көрдөрөбүт үөрэнээччилэри ыччаттары бу бу оту маны бүрүйээччибит сөп уонна буолла хитиннэ ол сохсо баар аха уонна тиргэ баар бу манна хайдах былыр биһиги өбүгэлэрбит дьарыктанан бултаан аһаан сылдьыбыттарын туһунан ыччаттарбытыгар көрдөрөөрү ити оҥорбуппут. Бастакы арыллыыта өрөсү танныгар куобах айын уган көрдөрбүт оҕолорбуппутугар, ону оҕолорбут соһуйуу бөҕө. Урут маһынан оттон олордохпут дии. Ол иһин дьэ бу мас эр биир оҕус диэн туох тэрилдиэ. Эбэлэргэ тэһэлэргэ маннык Оннук ону туран балла биһи манна мероприятие ыыппыппыт эмиэ онно аҕалан эдэр оҕус ыаллар оҕолорун кытта кэннэ манна мас эрбээннэр, халабаар өрөннөр куоталастылар. Онтон салгыы буоллаҕына бу манна киирэннэр бу суоруналаахпыт манна. Бу суорунаҕа ыччаттарбытыгар буоллаҕына бу хотоммут бу аһаҕас туох балаҕан былыргы бастакы хотон былыр оннук олордохторо дибиһэннэ балаҕаннаах уонна бииргэ хотонноох бииргэ ону бу хуорунабытыгар эмиэ итиннэ планшетка баар бурдук тардан куоталаспыттара ону биһи манна утары лэппиэскэлээн сиэппиппит Ол бэҕит бурдукутун тат. Бэбэ били ыһыы бурдугуттан ыламмыт. Нечимиэн. Отоман үйүнэр да нечимиэн. Нечимиэн урут буолла биһиги нэһилиэкпитигэр 1938 сыллаахха Таппагаров Николай Семенович диэн мировой аан дойду рекордун ылбыт киһи баар. Онтон ол урут үүннэрэллэр, билигин эмэ үүннэрэллэр? Билин кыран үүннэрэллэр. Сииргэ диэн буолбатах, сүөһүгэ диэн. Аха. Онтон ити маннык тардан. Онтон биһи ламмыт тардан көрдөрөммүт, онно оҕолорбутугар хайдах лэппиэскэ бурдуктан таххарын кэпсээтэхпит көрдөрдөхпүт дии. Наһаа сэргээбиттэрэ уонна сиэбиттэрэ минньигэс баҕайы эбит диэбиттэрэ. Уонна то бу аһаҕас балаҕаммытыгар бу былыргы маллары хороҕо манна баа хороҕун онно эппиппит ардах туохтур диэн. Бу манна кэлэннэр эмиэ оҕолорбутугар көрдөрөбүт. Бу туруору талкылар, бу талка арааһаҥ диэн бу былыргы сундуктар. Аһаҕас. Үөрэтэр Үөрэтэр көрдөрө уонна болла түннүгэ ол туос түннүк. Оскуола оҕолоро куруһуокка оҥорон аҕалбыттара. Тоҕо диэтэххэ били оҕолор биллиннэ да бэйэлэрин эмиэ бартын кытыннара сатыбыт тутан хаба. Тирин тириини метеллэр. Тэлиэгэ былыргы оҕус тэлиэгэтэ бу маны буоллаҕына оҕонньотторбут кыайан оҥордохто оҥоттороммут туруору этибит ас сыарҕатын оҥоруохтаахпыт. Уонна ити оҕуспутугар дьэ оҕус сыарҕата. Бу материалынан оҕус сыарҕата да эбэтэр мас? Мас мас оҥоруохпут. Дьэ бу болҕомтону тардар бу хаартыска баар дии бу хаартыска туһунан кэпсээрэ. Бу буоллаҕына Кыайыы ыһыаҕа диэн ааттанар биһиэхэ. 1946 сыллаахха. Бу буоллаҕына маны буламмыт биһиги дьэ кинигэҕэ да киллэрбиппит, кинигэ таһаарбыппытыгар уонна манна баар дьоннор ыччаттара бааллар манна. Ол иһин дьэ бу дьоннорун сэргэлэрин көрдүннэр диэммит дьиҥинэн манна ыһыах тэрийиэхтээх этибит. Бу ыһыах ханна буолбут сирэ биллэр дуо? Биллэр бу дэриэбинэ ити манта угас. Оттон туох маннык тэрээһин буолбута, тугаһаабыттара эҥин Барыта кинигэҕэ баар. Ыллаабыттар, туойбуттар, куоталаһыы иҥин бөҕө буолбут. Ол туһунан оттон Тугаһаабыттары? Онно абараактаммыт оҕус өлөрбүттэр. Уонна пиибэ оҥорбуттар. Пиибэ оҥорбуттар. Уонна туохха тустууга, сүүрүүгэ эҥин куоталаспыттар. Ол онно туран буоллаҕына хастыы тугу хаччы биэрбиттэр. Бириэмийэлэрэ хаччы эбит. Ол туһунан барыта итиннэ описаниета баар. Өбүгэ тиэргэнигэр быйыл эмиэ Кыайыы ыһыаҕа ыһыллыахтааҕа, хааччахтааһын буолан тохтообут. Чинэкэлэр сүрдээҕин бэлэмнэнэн, оннооҕор баһылыктара дакылаат ааҕарыгар сэбиэскэйдии трибуна оҥорбуттара туттуллубатаҕыттан хомойоллор. Бу тиэргэҥҥэ былыргыны эрэ буолбакка, сэбиэскэй кэмнээҕи олох-дьаһах көстүүлэрин кытта умнубатахтара хайҕаллаах. Ону таһынан манна өссө биир олоҥхоһут ыччаты төрүт култуураҕа сыһыарыыга үгүс сыратын анаан барбыт Прокопий Максимов эмиэ өйдөбүнньүк буолан күлүмүрдээн олороро үөрүүлээҕин эбитин. Биһиэхэ 115 киһи барбыт үһү Хэрийэ. Аха ол үс нэһилиэк буоллахпыт Тиркута. Онтон бу туохтаабыппыт оҥоро саталлар. Бу туохтарыгар оҥотторобут ыччаттарыгар. Бу Иванов Петр Егорович диэн үлэ фронугар сылдьыбыт бу киһи. Үлэ фронун кыттыылаахтары урут улахан болҕомто таһынан хаалан хаалбыттар. Кинигэ таһаараргын бу улахан материал суох этэ. Манна тугу биллибит диye бу Иванов Петр Егорович Туулаҕа Москва анныгар хобуокка үлэлээбит. Оһоруттаҕа үчүгэй үлэтин иһин хамандыыра кыайыы дьиҥнээх парадын киллэрэн көрдөрбүт. Сүрдээх бу уникальный киһи. Хэдэх хэдэх маннык буолар. Хөп. Эн бэйэҥ бу халалтаҕа үлэлээбиккин быһылаах Дьаһалта баһылыгынан үлэлээбитим. 9 сыл уонна сүрбэччэ сыл солбуйааччынна. Онтон хэбиэскэ кэмҥэ? Хэбиэскэ кэмҥэ бүтэһик сэбиэт. Бүтэһик сэбиэт онтон бастакы дьаһалта ба бастакы дьаһалта баһылыга хаами туохтаах эрэйдээх буруйдаах кэмҥэ Мы начинаем торжественную церемонию открытия памятника Нины Иннокентьевны Протопоповой. Убастабыллаах Петр Николаевич, Мария Романовна, убастабыллаах тыл, үлэ ветераннара, убастабыллаах билим дьоно ыалдьыттар. Бастан туран эһэтини барыгытын бу биһиэхэ эрэ бүлүүлэргэ эрэ диэн буолбакка, мен аабар бүттүүн Саха сирин бары олохтоохторугар Оҕотонуллаах өрөгөйдөөх күн үүммүтүнэн итиитик истинник улуус дьаһалтатын, улуус бары олохтоохторун аатыттан эһиитини эҕэрдэлээтэн буолуохтун. Бүгүн биһиги биир дойдулаахпытыгар республика бочуоттаах олохтооҕор сүгүрүйэр киэн туттар киһибитигэр Никитина Протопоповаҕа вот, бу сквер итиэннэ памятник арыйдыбыт. Бу маннык бар ырхаттар хайдах даҕаны биһиги үлэбитигэр, өйбүтүгэр санаабытыгар хайдах даҕаны мэһэйдиэ уохтаахтар итиэннэ төһө даҕаны бу маннык кэккэ уустуктар үөскээбиттэринэн биһиги син биир көрүллүбүт былааннаммыт үлэлэри барытын оҥорон олоххо киллэрэн иһиэхтээх. Олох салҕанар, олох ааһан иһэр. Хас биирдии кэрчик кэмтэн үөрэх буолары, холобур буолары, санаа күүһэ, ымыыта буолары үүнэр ыччакка тиэрдэн иһии барыбыт иэспит. Бүлүү улууһа бүгүн Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга аныыр дириҥ ис хоһоонноох далааһыннаах үлэтэ сарсыҥҥы саргы, өйүүҥҥү өрөгөй, үйэлэргэ илдьит, кэнчээригэ кэмнэммэт кэһии буолар.